Ya Allah, dâremma yâ. La para' tellasan yâ ghi' ta' bisa molè. Ko' ta' la 3 taon ko' ta' molè. Kacè' terro nyarèn salong-polong bân kalowarga. Tèla' yâ bi' tang ana' bân tang rèng towa tho'. Yâ pas dâ' remma. Jâ' yâ ta' andi' ongkos molèya. Pola jâ' abhâjâng yâ matennang pèkkèran. Sè abhâjâng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, abdhina cè' kerrongnga dâ' kalowarga, cè' terrona long-polong sareng ana' bân rèng towa. Tapè kabâdâ'ân abâ' ta' bisa palèman kadhi nèka, ya Allah. Ya Allah, kaulâ cè' kerrongnga dâ' kalowarga, ya Allah. Kabhullaghi du'ana kaulâ, ya Allah. Mandhâr bisa palèman dâ' Madhurâ, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aduh, tenang. Lo? Bâdâ dimma, Lè'? Arèya bâdâ neng kem, Lè'. Repot, arèya. Yâ ta' sibuk, buru marè ngakan dâ' rowa. Yâ, mon ta' repot, yâ engko' entar kala' dâ' ngalèlèng. Oh, iyâ, iyâ, tunggu kan, abdhi engko' dâ' rowa. Lalu. Iyâ, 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 mon makana neng kem, rè. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toju', toju', toju'. Bâdâ, Nar. Iyâ. Bâdâ apa, Tè? Ènom ghâllu kopi rè ghâllu. Paro kopi. Pas lancar dâ' rowa kong cè' ghântheng. Iyâ, lancar cè' ghântheng pèkkèran, ro, bâdâ Madhurâ, kèna ka tang keluarga bân tang bapa'. Pèkkèran dâ' remma, Ji? Tao cè' la 3 taon jâ ta' molè, ta' tellasan è Madhurâ. Cè' anu tang keluarga cè' nèser. Oh, carètana lagi kerrong. Iyâ, la cè' kerrong, cè' 2 taon corona, paya' ta' andi' pèssè sè molè satèya. Kerrong dâ' binèna apa kèng dâ' remma kakè, Tè? Mon ka binè ta' patè, ko' kèng ka tang ana' bân tang bapa' ro cè' èngandhong. Oh. Iyâ, ghâllu, roko' ghâllu, nang-tennang ghâllu. Tao, yâ, ghellâ' molaè nalako ro engko' pas dung-tèdungan, pas aèng mata ghâggâr ta' karassa. Kaènga' ka Madhurâ, enga' ka tang ana', mès tang binè, tang bapa', dâi. Polana engko' la ta' molè, dâi. Coba rapa telpon dâi ro. Sapa tao bisa dhâddhi jhâlân tambhâna kerrong. Iyâ, aslina padâ mangkong ko', Dhi. Cè' kerrong sè molè ka Madhurâ, kerrong ka tang kalowarga, kerrong ka tang alè'. Coma jhâ' kabâdâ'ân ghi' enga' rèya dâi rowa. Coma bhidhâna kakè bân engko', kakè akalowarga, sèngko' ghi' ta' akalowarga. Iyâ, mon jhân aslina cè' kerrongnga sè molè ka Madhurâ. Tapè jhâ' èngan rèya apa kabâdâ'ân dâi rowa. Iyâ, coma engko' bisa nelpon, padâ bi' kakè dâi. Iyâ la, mon dâi, yâ, ko' molè, yâ, nelpon tang kalowarga, pola bherres kerrong, dâi. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ayo. Langkong, yâ. Koran repot. Iyâ, iyâ, iyâ. Aduh. Aduh, tang kompoy tèdung. Aduh, besok. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Tao, iyâ ta' sa-kassa la para' lebbhârân. Tang ana' sè è dhisa Nolèng roma jhâ' ta' bisa molè taon satèya macem. Ana' ngrowa la cè' kerrong pagghâbâ. Sè la 3 taon, yâ, ta' la cè' cèddheng. Aiyâ, la satèya la cè' rajâna ana'. Tao, yâ, mèmè adâ' nelpon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bherres, Pak. Alhamdulillah, bherres. Kakè dâ' remma la dhi bherres, yâ? Iyâ, bherres, Pak. Kèng ta' bisa molè engko', yâ, Pak. Lho, iyâ, iyâ. Tadâ' ongkos. Jhâ' la 2 taon ko' nganggur rè, kèng pon corona rowa. Iyâ, anang rowa, Cong. Lèna ampo atanya ka TikTok, baca bilâ bapa' sè molèya. Iyâ, lèng polè. Kakè kan la 3 taon satèya ta' molè. Iyâ, la 3 taon, Pak. Iyâ, dâ' remma jhâ' la kabâdâ'ân neng dinna' rèya adâ' iyâ, Pak. Dâ' remma kabhâr tang ana' bân tang binè? Iyâ, alhamdulillah, bherres kabbhi. Satèya mè' dâ' dimma tang binè? Binèna la tèdung, Cong. Anang iyâ tèdung bân engko' satèya. Bâdâ dinna'. Tèdung. Polana tèdung bân tang ana' iyâ, Pak? Tao, yang ghellâ' rowa, nèndhâ tèdung bân engko'. Oh iyâ, Pak. Bisa jâgâ tang ana' iyâ. Engko' cè' kerrong terro ca'-ngoca'. Tao, Cong, iyâ, coba, Pak. Iyâ. Sini. Nih. Sini. Nih. Yâ, Bapa' nelpon rè, Cong. Bapa' nelpon rè. Bapa' nelpon. Nih, sini. Bapa' nelpon rè. Bapa' nelpon. Cegghâ, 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 cegghâ. Cegghâ, cegghâ. Ta' nelpon Bapa'? Hah? Hah? Iyâ. Terro ta' nelpon Bapa', yâ, terro ca'-ngoca' rè. Yâ, Cong, anang, Cong, ngèdhing, Cong. Halo. Halo. Ngoca' apa, Bang? Halo, ngoca', Cong, yâ, nyarè. Iyâ, Bapa' santai, oca' ghâllu, jhâ'. Bârâs, Pak. Bârâs, Pak. Neng anu, Mamong, anu, Cong, anu, rè. Dinner apa, anu, deggu, dâ' iyâ pola, sènyang-sènyang, anu, ngeser, ya. Ya. Iyâ, ta' apa-apa, Pak. Malem boleh diskusi, nah. Ella, lekor padâ bârâsân, Pak. Iyâ, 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 iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, cè' ngelles bâdâ è dhisana orèng. Tellasan ta' apolong bân keluarga. La 3 taon atellasan è dhisana orèng, Cok. Sè dâ' remma ta' long-polong bân keluarga engko', iyâ. Cè' terrona tan semorè, kèng ta' andi' pèssè. Iyâ, taon bâri' la 2 taon marghâna corona. Iyâ, kapan molèya tadâ' corona, pas ta' andi' pèssè. Dâ' remma, ya Allah.